kaniting panahon na tintukso na mapundila na rin kakatamon diwa, mapundita mo kimbihe, uli na ning malilyari. Dapat kaniting kaurasan, kapag kakanakanta mo, ininggewanan ng Diyos, anyang kangayang anak, datang ya, lungubya, king templo. Simeon, na metong apag na sana, the consolation of Israel. Ipamagligtas na king makaskup a karanasan. Akit nining anak. At anyang binyere kaya, rin Maria at Jose, kim pumane, atas neng kasaya. Metong yang banal, mayak, at kitman king espiritu, ining Simeon eh. Anyang ilelere kayo nga na, as neng kasaya, uling ikitni, o ining mandalang consolation. O ining mandalang pakibat, kimpang na sandalwa mo ring Israelita, no naringay ka na ganang tao. At sinabi na, o ining magdalang sala, o ining magdalang sulu, karing ka na ganang tao. At o ini mo naman, yung kikatang papasyag kaniting kaurasan. Pusal na ning malilyari kay katamo, mamarap tamo kang Isus, ing sala, sala daring sablang bansa. At di na mo sasabihan kay katamo ng apong Ginoo, mas kuko salo, may bukong mapundi, nanin panagkat na, kumakong sala kako. At ining sala ngayon na pagkalog ko kay yung maging dalan bang kanita akit siyo, lumakanan niyang gagaloy nga pong Ginoo, busal na ng marilyari kay kayo. At di na mo sabihan ng apong Ginoo, kako ko sindi, eko mapundi. O ini sana, yung kikatang ipasyag po tasin tala at pablesta na rin kandila. Nabusal ng malilyari ngayon eh, pag nasanta mo naman, ing kasngawan, para ka rin sablang tao kay mabilo kaya. At yung kasngawan na ini, mayakit sana king kikatamong pamananggap kang Kristo kimbieta. Kapamila tanan ng kikatamong pamagmasusing ini, ing apong ginusan, pagkalup na kikatam, itamong ni pamasalan, pagdalata mo naman sala, karing aliwa. Agyang busal na ning kikatamong daranasan na ini. Aw sana katani nga pong Ginoo. Tinggap yung sala ko, paningningan niyo yung sala. Busal na ning malilyari, busan yung pakit ko yung kanakong pamagligtas. Kapamilatanin kay kayong gagawan, maya, karing kalupa yung tao. May ning panagkat na ning kikatamong selebrasyon. Kaku kayo sindi, kayo mapundi. Ano nga po ito. At ninurang kakatang modelo, ilapin ding santo. Mumunandili yung Birhen Maria. Yung tinanggap mo muna, kining sala, akayang tatalnan, no akitaya po, yung kakatamong image. Tatalan niyang sala ni Maria. At yung salang tatalnan na yapin ni Jesus. At ning yampang nangeni kay katamo ni nga pong Ginoo. Busal na ning kay katamong karanasan ngeni, no karintamo maninton sala. No karintamo kukwang sala. Ganiting kaurasan, ing Birhen, yampang ni ing kayang anak. Iya, ing kay katamong sala. At panagkat ng Jesus,
Aku kasindi, eka mapundi.